Resep oseng udang pedas gurih. Oseng udang pedas adalah hidangan praktis yang cocok disantap dengan nasi hangat. Rasanya gurih dengan sentuhan pedas yang membangkitkan selera. Bahan-bahan: 250-300 gram udang segar. Buang kepala dan kulitnya, sisakan ekornya jika suka. Belah punggungnya dan bersihkan kotorannya. 1 buah jeruk nipis, ambil airnya. 2 lembar daun jeruk. 1 batang serai, memarkan. 1/2 buah bawang bombay, iris memanjang opsional. Garam, gula, dan kaldu bubuk atau penyedap rasa secukupnya. Minyak goreng secukupnya untuk menumis. Sedikit air jika perlu. Bumbu halus. 5-7 buah cabai merah keriting sesuai selera pedas. 3-5 buah cabai rawit merah sesuai selera pedas. 5 siung bawang merah. 3 siung bawang putih. 1/2 ruas jari jahe. 1/2 SDT merica butiran atau bubuk. Cara membuat: siapkan udang. Lumuri udang yang sudah dibersihkan dengan air. Perasan jeruk nipis dan sedikit garam. Diamkan sekitar 10-15 menit untuk menghilangkan bau amis. Lalu bilas bersih dan tiriskan. Haluskan bumbu. Blender atau ulet. Semua bahan bumbu halus hingga benar-benar halus.